Hello, ka ngailut ka nam mite ho jouse. Tunin jong achesa a ibol jing ma bang uvin, inam sung uva 1994, 18 November a lungjinna nikho Thingsan kho a thusimpa hi ana houlim, ama tahsa tah a ana sohcha pan ana la ipau toh hin. Tuna hi kihoulimna kahin nei lhon ding ahin. Athusim hi hile hiche Golui Muchi YouTube channel a episode number 145 a hi ina koisau hitan, hichu anunung ngai u hitin, ahinla tuna hi athusim chu hung kisei tapon tin, hichea kona chu thudoh hi neocha cha hi ipa toh hin kahin ladoh a, hung kihoulim lhon ding kahin. Ajeh chu hiche video noiya hin ama tah toh toumun kihoulimna ganeipi in ti jong comment akimu jeh a chu tuna hi ama achenna mun, cha akap mun a hi kakiche a, phat chomcha hijongle kihoulimna kahin nei lhon ding ahin, hijeh a chu patna pat a chaina chan ana ve a, ana ngai dingin temna kahin nei masan ahi. Tuhin ipau toh hin kihoulimna ana nei tau hite, nung he pana. Kipa me. Kipa me na. Tuni a nangin phat mantam tah neipe a, achesa igenthei nau, chukitin ilungjin nau, ithoh nau jouse, mun chom chom a sah ni nikho, Black Day nikho jongle hin nasei jing tan na. Ahijongle hichea kona hi, tuna hi thudoh neo neo hi akinei nom jeh a chung kikalsong hin na. Na phat mantam tah neipe jeh in, amasapen na chunga kipa thu kahin sei na. Ipi jongle hiche thudoh iche masang hin, namin nahin na, chule na umna hin, ji le cha, tu le cha ti ho hin na. Chomthei pen in nangma changvel kipunna nei le chun kipa men ti ong he pa na. Kei hi kapu Nguljon Onkhomang, Tongkhokhai chapa kahi e. Chapa chang khat kahi in. Cha ji kanei in. Cha gup kanei in. Numei li le pasal ni ahin. Pasal khat le numei khat ji nei in. Tuma jong kamu tai. Tupa ni kanei te. Adang hi nungah gollhang ahi nalai e. Tuhin Chakap, Chandel District, Chappikarok Subdivision a kacheng e. Tuna Golui Muchi kha kha in ning holdoh jel hi kakipah lheh jeng in. Pathen kathangvah e. Henge he pa na. Ajeh chu hiche lai dinmun ahi, tua hi inungsei ahile hin ipi ham, athu hi adau thu hi in na, apet ilunggel ding pa chu, nang lunggel ding chu, ilungthim a ingaito teng ahile hin ahi in na. Hia chu, nang jong kahin pachat in na. Hiche lai tah chu na thahat lai tah jong ani hi ding ahi in na. Ahile he pa, kanu min hi ipi ham? Nemjaning. Nemjaning na. Henge tua hi, ahile ipi ipi nabol a, ipi na natoh ham he pa? Lou lou a kivah kahi. Acha. Henge le tuhin hiche 1994 incident na, thilsoh chungchang thu a chun ana lut pei le hen na. Hiche nikho 18 November nikho a hi, hiche NSCN-IM ho hin, hiche Thingsan khopi toh ahung bulu hi jan pung ijat vel ham he? Jan 12 vel. Ahile, hiche ahung bulu uva hi nang hin, aumdan chu hiche vang hi thil adih tapoi, hiche hi galmi teu hitante ti pa, ipi tin nahin het ham he pa? In ahung kihal a hi kahet. Hiche masanga chu ahile, kimu hi ana. Kholai dunga mi agin melmul golgin aum phat a chu, elat tah a kithodoh ahin. Kakithodoh hi, kakhoda, ka in vel a hi kakhoda lele, kakhoda lele le. Ka insah a hi kanu neote cheng ahin, meithaipi khat. Achu, kapel panga hi kada le, kanu neo hung potdoh in tin. Kanu neo ven, kanu neo koma, ipi ti ham kati le. Sepai ho hungin, pasal jouse lentol langa akhom in. Hiche hin nanaopa jong kivon lum louvin, asung chen ngen toh apuidoh uvin. Dapsan teta avonpi dinga kache le, in nung sol uve. In nung sol ho chu sepai form in akivon uvin. Sepai mong mong ahi nai, ati. Tia chu, nanaopan ameithal jong aseldoh man lou. Hung seldoh nate te. Kei jong, hinche, hinche, kati a. Ameithal chu thina na. Kala a, ka in toma lingnang chung langa kakhodoh. Tia chu, Ka nu hin, ka nu neo chun, sepai mong mong a nai ka mit in ka mu e ti a chu ken jong ka tahsan. Sepai a ka umsah le. Ajo jo na hi, golgin ho ka ngai, ka ngai, ka tu tu um mo le. Am dan a mi a tha ran ho ta chu. Mi a tha gin ho jong chu ka ja ta chu. Chempong a sat gin ho. Ahivangin, sepai ding a i gel jeh a chu, mola te ding uva kigel hi a na. Sepai ding a ka tutum sa a. Ahile, ajo jo na hi, ka naonu hin. Ai pu, numei chapang adon lou uva, pasal ahol lou a le. Nang le hepa hi, kithe doh hon ta ne, ati. Chuphat a chu, kei le ka pa chu. Lampi a jong ji ta lou a, ka in tom lingnang lah a chu. Khonoi a ka kithol a, lingnang a ka kilut a. Khopam a lingnang noi khat a ka tou chu. Ahile hiche ka touna hi minute 10 tabang ka tou jou a hi, kholai langa hi meiko kithin in ka ja chu. A chu ka iti vet le meiko in kihal a meiko ka mu ta chu. Koi government sepai in hal dem. In hal hi a kiging ging NSCN ho hi ding tai. Ti hi ba ba ka met. Hia chu nunglut ding ka ti le. Akhat. Ka meithal ka pan suna na sel doh na. Chuche la kinung la men ta lou. Ahi ti a chu tu hin kithei in tin. Kho kinai pi pen a report kibol in tin. Hung kinung del hen nang le. Achom pen in te ta. Ka kipat in ka lhei chu. Hicha chu sepai ahi poi, Naga ahi tai ti chu, ka mit a ka mu lou vanga, ba ba ka met. Hicha chu kan het. Henge na hepa, iti tua, ti a thusim a suna mun Thingsan hi na. Ti tua hi um nalai ham, lou le, chi pen a chu in ijat tabang hi ana cheng u ham hepa. Hiche lai khang a chu, in som le in ni le le cheng ka chu. Thingsan hi na. Ahivanga chu, Kumbul langa Tuinote kho an hal lha phat uva chu Tuinote chu in bel uva. Amaho in 20 val cheng u hi ana. Amaho in 20 val toh keiho in som le in ni chu ka kigop uva in 30 val deuva ka chen u chu. Ahile na hepa hiche tua, NSCN-IM ho hi abusah nau ti tau te na. Eiho kho kom a, Thingsan kho kom lah a hi um dan chu, amaho tabang khosa na thei hi, Naga ho khu, ahilou le Tangkhul ho khu hi ijat jat um ham hepa, ichan gei a kigamla nam hepa. Naicha um chu. Tua Gelngai kiti khu na. Lungzat kom a Gelngai khu. Hiche Gelngai khu a, Lungzat khu, hiva khu cheng nailou a, Khului lang uva cheng u hi ana. Gelngai khu um nalai a. Hiche a Gelngai khu amasa pen a Zou ho ana hi uva ga. Zou hon anan ho koma ajoh doh a. Hiche phat lai a chu, Naga gal lai a chu, anan te ana cheng chu. Hiche Gelngai chu anai pen hi chu. Anan te khu. Ahile na hepa. Hiche tua amaho hi, inodoh hitam cheng nalai ham. Gelngai te chu. Gelngai anan te chu, jam mang u ta chu. Thingsan thilsoh jou jou a chu, sei sei ngai lou amaho jam u ta chu. Le tua hi eihon i tu pau. Tua hi eimi ho. Ina Gelngai ten Zou ho mama na kinung la kinung. Le hiche amaho khu chu na, hiche Gelngai a, anan te ti ti na. Amaho hi athi mang ana um mo ma. Um lou. Um lou na. Ale ipi tia eiho a khu koma Thingsan a mi chu athi a amaho chu khat chang chu, ipi ham i tu lou lou ham hepa. Ipi jeh ham. Phula phat alhin masang ti ta ta hen na. Ajan jan a chu jam u ta chu amaho. Ahi tia chu ni suhcha dan, Suhcha dan na. Suhcha khau chu. Ahile na hepa, hiche khang a chu, in jong ni kihe ta in na. KDF kiti khat hi, eiho, ipi ham volunteer tabang a, ana kiform hin. Hiche chungchang thu chu nang het doh la, nang jong pan na la ham ipi ti ham chalai ta chu na lai ta an hin na, chalai ka chu tam ka in sei ti mo na. Naga gal a ngom phat a chu na. Thingsan kihal masang a pat a hi, kana area hi haosa upa kihou khom a. KDF kiti ana form u chu. Ana form uva chu kei secretary kei chu. A chu meithal sem thu, kichom khom a, kisem a, aban le akho kho a thihnang ho, kartus ho, kidong khom a na. A chu volunteer kisem a, training kipe a. A chu, akhoh le apoimo dungjui a ja dinga KDF ana kisem chu. Strength chu 30 40 tabang ana kinei chu. Hiche lai a 30 40 chu mo thu ta lou. Ai, hiche lai na. Tulai a dinga ima chai lou vang ana. Hiche lai khang a dinga chu ni le chang na ha di a. Ahile, hiche Na kiform doh jou uva hi, dan chu, na vaikun nau um kha tam, nang chi. Hiche phat lai a chu na. Kigong nalai hi a na. Vaikun na um nailou. Kigong pan pan. Hiche thingsan kihal lai tah chu. KNF ho hi kol langa thel cho dinga, rifle cho dinga ana che u chu. Sum haosa upa toh gamkai sunga angailu hon. Meina thei thei a kimei a sum kidong khom ho chu. Hiche ho chu meithal ahoi apha kicho jou hih jongle rifle ho beh tia na. Kol langa rifle ho la che lai tah u chu. Hiche kah lai tah chu hiche thilsoh hi. Hi na hepa, hiche lai tah chu na pil lai tah in hi ding hin, na chi ding hin. Tua jong hi kivet na le chu pai, thingkal, ahilou le, lou natoh kiti, macha ni gel lou mai thei nalai hin na. Tu hin na ban a hin na hepa, hiche incident hiche thilsoh a chu, mi ijat mong mong thi ham na? Mi 24 chu. Mi 24 hi a na. 24 lah chu, thingsan te mi 10. Tinou te mi 10. Mi li chu kholjin mi ti ta ta hen na. Kholjin mi, khopam mi. Amaho chu ipi hung ti ham tile, Dousei, Aigeyang Dousei hi khopam mi khat na na. Ama hi gal lou lou. Thingsan a hung pansa chu. Abana Lunsi, alol kivat ten pa chu. Ama hi K. Phailin ho hi a, a u lou lou hu a, a u pa Thangsei natoh hu a, hung pansa chu. Khomi hilou na. Abana Tonglal, Tonglal hi chapang gollhang panpan hi a, Thingjol ho hi a, Langcheng a school kai. A u nu hi, keiho khoa ji nei. Tinou a ti ta ten, keiho khoa cheng u na. Hia chu suti hung a, sachih basa hung tou a, a u nu koma geh pa. Keiho khoa. A jing le, Hengjol a in a jut bol chu. A chu ang geh pa mi jan ta. Aban le, a lina hi, Kholmulina, ipi tam hiche pa min chu. Ka heimil ta ho, hiche pa chu hi a gollhang khat mama na. Ama chu, a loi a gol, Kholmulina cheng ho hi a, a loi a gol toh, hung kivop a natoh hu a na, chang bol lai ta ya chu. Hung um kha. Hiche lai tah chu a tu ren ho. Mi li hi Kulgam mi. Mi 10 hi Thingsan mi. Mi 10 hi Tinou mi. A goma 24. Hepa, hiche mi 24 khatvei thia thi vang chu gimnei mong mong thei. Gimnei chu. A gimnei poi ti lou. Sei ding am hi. A chung chon a, a lung kap ho a na. A lol kivat ten khat. A luchang a chom a um a, a tahsa a chom a um khat ka mu a chu. Ka lujang sa chu. Ka kilhonpi pa jong a lujang sa chu. Jamsun toh kilhon ka hi a na. Ken ka mu chu, ka lujang sa ta chu, ahivang a, ka nervous chu, sei leng ama jong nervous chen te ka ti a. Khohsah lou dan a ka um. A chu ama hin, noi langa luchang an mu. A ken la khat hi a na. A chu, Mang, Mang. Hiva luchang khat um ve to. A tahsa um lou khet a ti. Chu, a tahsa hiva ma hi me Jamsun. Hin lan lang. Hin suto nang. A tattoo a hin, hin koipi o. Ka ti a, keima ka phei khin doh na. A chu aman, a luchang chu an la a. A tahsa chu, a kisutu ta mama an koi. A ken lai hin ten, am thei hi, a kili lha le le. Song chang khat chu la nang, he nang koi tung o. Isa lou ta je ta chu ka sei le. A chu aman hita chun bol a. An koi. Hiche a lol kitan pi ka mu hon vang chu. Ka ni hon a. A chung chun chu. Henge hepa, hitobang mit tah a ka mu ding a chu ipi ham, a tahsa hat lou, dam lou kha ile vang chu a thi lou thei na hepa na. Chu. Ani tu hin na hepa, hiche pui pan sei le gal hi khat um te, ti ni hiche, a tha lah uva hi ham, ipi ham, maha, hama pu ana, ahung hing doh mi um am hepa? Khat beh um lou. Khat cha um lou. Bona thi jou ke. Ahile na, hiche Thingsan khoa mi 10 ahile dang dang mi 10, mi 24 khatvei thia thi ti chu pasal kamhut lou dam na hepa? Kamhut ma e. Ahile. Meithai, meithai ngen. Tule, Tununga hi i lunggel lai le hin ipi ham, i lunggel pa hi, nang jong na lunggel dai ta mai lou le, na lungthim a hi, chi vang hi ti hi, na lungthim a hi na nei nalai em hepa? I Gojang natna chu i sopi ho hamapi chu i lungmit a i gel kimu nalai a na. I gel a le, i Gojang natna chu i thisan a chang ta chu. Amang pu ti di dan. Nang le na hepa, hichi pasal ho a khop tup dan hi, lhang a sap u ham ahilou vai le na. Ajeh chu nang, hichi mun a chu um na hin, nang le mi themkhat hi na suhchat thei a, adang ho epui kiti hi, pot a hon uva, a sa doh jeng u ham, lhang a sap u ham. Hichi kah chu na sei thei. Hichi lang chu ken a mi kou jong ka ja lou na. Kei hi a veng noi nung pen ka ja na. A mi kou jong ka ja lou. Ahivang a khonung a thu ka ja chu, a insung na hin a chi uvin. Pasal um sun sun kai ro uvin. Aban le meithal um sun sun jong a mei ro dim dim ve, tia ka ja chu. Acha, ai, je lhang chu kisam deh lou na. Tua hichi lai khang a, ta Thingsan khosung thisan tui bang bei ta ti khat ni chala na. Hichi la hi um dan hi. Ama hichi ahung kisem dan pa hi nang na het kham hepa? Ti la khu. Hichi nu sem ahi, hichi pa sem ahi ti chu ka het na chu. Ahile chu khu tua khat khu lhang kisam e ti tabang khat na khu a la khu um e chu na. Kei chu. Um dan khu hichi khu na. Hausapa khun, a in vel a khat le ni khu a kou dan na chu. Mi sei dan chu na. Kei vang chun ka ja ha. Hung ta din, hung ta din. Hiti ti thu um e, kihou diu te, tia khu a kou ham khat in a ta. Kei vang chun ka ja ta lou na. Ahile, hepa, hichi chai hausapa chu a min ipi ham ahile, ama hi a thil a jao ham pi ti, pi ti a thil a jao. Hepa. Hichi a khat pa on gin, hi a na. Pa on gin hi a, a thil a jao ta chu. Hichi lai a hausa na pu chu na. Ahile ama hi, a su eng se ti ho hi, ana khonung a a thu ipi ti na na ja am hepa? Ana ka hon o. A su eng se lou ipi jong ka he he. A kai ro va, a khop tup va, ban nei a, chempong a, tu ko mo dan he bu. Khuti ahile, hepa, mihem kiti hi, amo mi bol dan pi hi, hoitah tunung a i gel lai le vang hi, pi ha, ang tom mo mo hi. A tunia jong hi, tu lah jing a jong hi, pi ha, kilungtham thei ding a hi, eiho dinmun a i din thei lou pa vang hi na. Hoitah i gel le vang hi, a lhaset um tai na. Ahile, hichi lai khang a chu hepa, thal hi ipi ti na kisem uva, meichang meilou, chai meilou suh lai ni hi ding na. Chi na meilou suh dan ho, thal na sem dan ho chu chomkhat hin sei ti mo hepa? Meilou hi na. Khat. A kisuh tho chu. Khon meilou kisuh a na. Gal a dinga prepare kibol a. Meithal sem um chu. Keiho area sunga hi meithal sem thei um chu. Kartus chang kapna na, rifle tabang a khu a kilot tho te. Hiche ho chu mun ni mun thum a um chu. Hiche lai a chu. Ahile, hepa, hichi lai khang a chu na. Ipi ha automatic ho hi ana um ham, ahilou le thina ngan ham, kartus ngan ham hepa? Hichi lai a chu thingnoi hon automatic a chei u le, tin, civil ho chun automatic mong mong a chei thei, a chei kha lou pi. Sangpen a chu rifle ho po na. Henge hepa. Tua le, tua hi, hichi nang hichi ni jan thilsoh ahi, tarik 18 November na. November ti jan a hi, hiti thilsoh um tai ti pa hi, nangin na het ta chu, na het phat na hi, khu chom a na gache a, mi na khom a, mi na pui a, na nung che u ahi in na. Chulai kikah chu themkhat na sei thei dem? Ka jam doh ahi na. Tua ka chenna khu Chahkap hi ka pha a. Chahkap hai ka kinai jeh a chu, chula pasal koi koi ham chu ka kichop khom uva na. Gollhang thum toh, upa thum toh, mi gup. Keiho chun ka dal u. Ka dal uva, khopam ka pha a hi poison ka hop a keiman. Gollhang thum chu khopam a duty a ka gol a na. Keiho upa sese ka lut ding u. Ana um uva le kan kikappi ding u. Nahon bek ding bol ding u. An um lou va le numei chapang kan chop ding u, kan chop khom ding u. An ja, i gol gin u, an ja va, in nung del kit va, kho a hung lut kit dia kisa va le. Non nan kap ding u. Keihon bek kan bol ding u tai. Khopam a gollhang thum duty ka koi a. Upa thum chu ka lut uva na. Ka lut lou le, an um ta lou u. A thilung kan thok u keihon. Hai nge he pa. Chu chu, chulai khang a dinga chu, ipi ti sei de ha, nam ngailu khat, ahilou le, ipi ha. U le nao ngailu khat na ni hi ding ahi in na. Hiche pet na hi, thilung na mu la hi, na. Mi 20 le mi li khat vei lum a lum kiti chu. Tu, i lungmit hai gel jong le hahsa hi. Ahivanga, hiche mi 20 le mi li khat vei mu a na ka mu la hi. Hoiche pen chu itabang mi kibolna pen chu, mihem kibol ding in ahi thei poi, a na pohnat pen ipi ham he pa chu la chu. Ka pohnat pen hi, Lunsi chu hi. A lolchang a ban u hi, a ban ten pei u. A luchang a chom a um, a tahsa a chom a um. Hiche chu, un an um pen. Ahile adang ho hi apa, amna chu a lol kiban ngan hi ham, ahilou ahile thal a kikap um ham? Thal a kikap um lou. Champong a, a lolchang kisat ngen chu. A lol jit kisat loi, a vei kisat loi. Hiti langa, anung langa pana, a ngumchang kisat loi na. A lolchang ngen cha sat lou chu. Hia chu, a satna lah uva chu, a champong jong jona dalhah uva na. Ai, sa kithana a kijang, sa gu satna a kijang tabang, champong khat. Ai, chu champong jong chu keimo khu ho la, a la ve ve na ta. Ana dalhah uva na. Thi, a thi toh, sam toh, samjang toh, thi toh, nan bal leu lou tin. Hijong chu kan mu ro uva. Henge hepa, hiche tunung jeng a jong hi, a thusim hi, ijat te ngai le hin, kipat le thei hin na. Ajeh chu, pasal 24 khatvei tha kitha kiti vang chu, thusim a hi, thal a kikap chu le khoh lou hin na. Champong a kisat li hi, anum behseh lou hin na. Hiche eiho Kuki te thusim bouseh a hi, um ham ti jong kisei khel lou ding hi na. Ajeh chu Zopi lang hi, ni lang a hin na. Hutai le chun, min vang inui sim u mong e, tina hi ta lou ram na hi ma na. Ahile tunung a hi, hiche tabang thusim ho hi, akinung pho ti ngai le, lunggel ipi na nei jem hepa? Hi lungthim pi ti kisei la. Min i hetpi lou vang a chu kengkoh sunga songchang um tabang chu. A hah rat chu na. Min helou, i sung lai khat a na. Hiche chu, nangin chu na nei tei ding hin. Eiho na thusim ijat jing jong le hin. Ipi ham, kilungna hi in. Ahile tu hin, hiche Tingsan khosunga kona hi, pasal ana hingdoh ti te na. Chuni jan a, mi 24 tailou a pasal ahingdoh hi mi ijat ho tabang ham hepa? Nang. Mi phasumpi um tho na chu. Le amaho hi ipi ti, ipi ti. Aboncha hi jong le na. Hita hethei ding a thamat kisei le. Pa Sulet jong hi a. U Holse hi a. Aban le Sumang hi a. Pa Holjam hi a. Koi koi ham mi phasah khat hi um lal lul na chu. Tia ka bang a veng pam lha ho na. A golgin, mi golgin ja phat uva kithim theh doh. Pet pet a kithim theh doh le yo. Ti ho tabang ho chu. Mi phasah pi su doh chu. Ahile, hepa hiche tunung a hi, hiche a hung chu, dan chi khat, ni thi te, hukom ho, amaho jong ajao ve, ti ho hi, a thusim hi na nungjah um am hepa? Ka nungjah lou. Acha. Ahile, tu hin, kei nungsei thu hi in, a chesa chu chesa hi tan. Hiche insung khat na hi pasal ni le thum, pasal ki a, abonchang ka kikai doh um am hepa? Abonchang kei a. Insung khat na na, ka ti. Insung khat na, pasal mi nga um tala na, nga kithat jing mi um. Chu chan gei lom lom um lou pi. Hia chu apa le acha, ti ho hi um chu. Oh, koi ham ama chu? Pa Thongmang le U Limtong, achapa tah pen na. Amani jao ta chu. A thil um dan chu. Hiti tabang a hi, apa le acha um lal lul chu. Ahile, naosen ti ho vang hi adon lou na. Naosen, numei chapang lang chu adon lou. Ken vang chun ka mu lou a, Tuinou ho. Asei nau chu Tuinou ho chu mi veng khat a hi refugee camp tabang a cheng um ahi a na. Amaho chun numei chapang ho insung a pan hoi doh uvin. Ati a na. Hiche pet a jong chu Somang hi mi upa hitai a na, cha khat nei. A chu apon hitai kisil a. Numei ho lah chu kithol doh a, numei ho lah jao a, jamdoh pi jel. Ama chun thingnoi mi ahi ti ahet ta chu, insunga pat a an hoi doh. An hoi a, nang ilanga khun chen lang, numei chapang lang che uvin lang ati chu. A chu, khat pa mu lou kah a chu, ehi doh a. Numei ho lah chu che a, acha chu akidoh a na. Pon kisil a. Khopam langa jamdoh lah chu jao. Ahile, hiche pa chu tua hi dam nalai ham? Dam nalai chu. Hoilai bel a cheng? Ama chu, tua hi Secheh a cheng chu. Oho. Acha, ama chu kiha ahung suhcha khat in la na, amun a jao a. Ahile, hepa hitobang thu ho hi tununga hi, aumdan chu i nam dinmun ho toh hin, achesa i khat ti ngai le hin, eiho hi akigong lou tobang ahilou ahile, hiche Tangkhul gal na gal hung kichai a hi, imacha kigong lou tobang khat na hi, i um uvin na, hiche kah hi nang lunggel pi nei ma hepa? Ti chu. Aumdan chu. 90 khang tai tina, 90 a chu gal lentah in mi sang val i thiu chu. Ahile, hiche a kipat na hi, ipi ham, maban a ipi hung soh dem ti, himna thal jong imacha kilam lou tobang khat na, mu pa hi na, na lunggel ipi um? Eimite ngeina khat uva chia na. Apet pet le kidin pet ti khat i nei u hi a na. Adan tah chu gal nei jing kei te hiu le, i kilim diu vin. Khonung lim lou dingin, khoma lim dingin. Kijingsa meichang meilou pasal khat hina nei jing kei ngai chu. Eiho i hilou vang uva hi na. Tua hi, hiche seilona chu ipi ham tile, aumdan chu, neokhat teng le hin, mihem hin phu kila nom si chu. Ahivang aphat um hi chu la na. Ahile, hiche a kipat na chu, hung kigot uva, himna thal hi, i kisuh neng uva le, tua hi, abol phat hi, kati na dan hi na. Ahi chu, hiche lai a, gal hi gam, gal um pet na gam kidalha hi, gal mama kinunglah lou le chun, akidalha pei ding ahi ta. Ahi chun tun kholang Zopi lhang lang ho tamtah in dalha u pa ho. Tua hi nunglah phat ahi na. I kigot tuh lou pau chu, eiho mitmo ahi ti pa chu seidoh nom chu na. Tun hiche 94 hiche thusim pa hi nangin mun chom chom a hung na sei tan na. Hiche thusim ho hi tua hi i nung sei ti ngai le chun thusim a um ahi tan na. Hiche hi ahi ta, eima chang ka kimatna, mi ka kimoh tha thei lou hi. Tu hi aphat ahi jeh a chu, tuna ken jong nang interview kihoulimpi na ka hung nei ahi na. Hiche chungchang thu a hi, tua hi, aumdan chu genthei hahsat, hoilai lai mun a hi mi kithethang hitam hiche Tingsan khu a na. Thina tu aji acha ho hi hoilang lang a um gam tam hepa? Tingsan hi na. Kinungsat a. Hiche khu aset jou a hi Haika grouping a kium a na. Haika grouping a kium jou a hi, akhu hi gal lang kit phat a khu hi kinungsat a kinungche nung chu. Kei ka nungche talou na. A chu kei tabang a chu mi dang dang u le nao dang dang jong chu nungche talou a. Mun chom chom a ahi, ama ama hitheina a cheng jong um chu tai. Lamka lang a jong cheng na. Mun chom chom a cheng. Hitia um chu. Anungchen loi um a. Tua hi Tingsan mi in 25 vel lang a cheng kit tau. Oh, nungchen tau na. Ahile hepa, hiche ni jan a ahung ho, NSCN-IM ho hi, mi ijat tabang ham ti hi, khonung a, apen a chu nahet lou ding hi na. Khonung a hi mi ijat tabang ham ti hi, nanung het ham? Ka he. He lou na. Ahile mi hi tam kai u ham? Ka he be. Henge. Ahile, tu hiche incident chungchang thu a hi, tunung a hi khangthah te ho na. Koma hi itobang, ipi ham, challenge ti le na. Chouna ti ti. Hiche thilsoh a kona chu. Ipi nasei nom em hepa? Hiche hi tu khangthah ho jong hin na. Imu dim dum a hinkho men phat ahipoi. Sun hile jan hile. I hinkho men dan hi nam ngailutna lungthim hi nei a na. Alert tah hin angai e, ka sei nom e. Ajeh chu eimite hi, gal nei jing ihiu a na. 94 lai nei uva, 2023 nei uva. Tuchan a i gal lou kim lou a um chu na. Hitobang gal nei jing te ihi uva chu, khangthah lekha sim ho hihen lang, natong ho hihen lang, ipi hijongle. Nam ngailutna khat nei a hi, alert tah a hinkho men angai e ti ka sei lou nom. Henge hepa, hiche kadoh lona pen chu ipi ham tile. Mipa keiho khat na kho pa te ho khat um chu. Naga ho hin oi ahin sutpi a na. 94, 93 ti vel a oi ahin sutpi a, akhut jong asat tanpi di chan u chu. Ahile agil hi ama hin ahin kihetlut na hung jam a hung sohcha chu. Ahile nikhat hi kei hin, nang umchan chu ahung sohcha khat nahi jeh chun, 93, 94 la survivor khat nahi jeh chun, eikihoulim thei dem hepa kati le. Lunghang chu. Ipi sei ham tile, imacha kasei nom poi ti chu. Ahi chu, hichan geiya igil lot leuva na, ana kithoh a na. Tunia, imacha ipan thei lou pau, ipi kisei jong le phachom ponte ta, lunghang chu kikhom a na. Ahile, hiche seilona chu ipi ham tile, ana thoh ho hi lungna chim lou chu. Ama, maha ana chang ho, ahilou le, tuni chan geiya hi, ipi ham, alungthim kilhempi thei lou, tamtah chu na. Hiche amaho hin, tua hi amaho lunggel a hi, kibol ngam sit sut ati hin na. Idinmun u talou jeh a hi bang hi, lungnom thei talou chu hepa na. Nang hi ipi ti nagel em hepa? Hiche lang chu na, kei gel dan a hi. Kei kaji athi, kacha athi, kati man a. Phang phang ta, khoni khona ngailou a thil kamo bol a le, hiche chu kabol khel di chu. Ahi chu kei private issue hi hen nang hile. Ken kachang a decision kakila a, na kakitoh thei hi a. Nam issue ahi a chu nampin vai ahin bol ding hiche dungjui a chu che di chu. Kei lah dan a na. Ahi chu ken achom a kakitum lah a le, nampi kipalna khat kabol doh di chu. Henge, henge. Hiche ti asa pu hong chun ipi ti sei da tu chunga, ipi ham Tangkhul hon in iti halhal jing a na. Ahile mun mun a imin iti tha, ithim tha, ithim tha tha jing a. 93 a kithoh ban ipi ham ta. Imacha kasei nom poi mo ti jing hi. Ama lunggel jong chu langkhat na chu thangtom val hi. Ama la ti tai imacha bol jou lou ti chu. Mi mo sit ahi ta na. Gel thei khat chu hi na hepa. Tuna hiche achesa 94 thusim nanga kona kisei a kona hi message ti tai ti na. Angai ho, ave ho koma hi itobang vailhahna thu, tilkhouna thu, ahilou le, nahilchahna nom mai le na, hin sei uve pa. Gal lai jeh hin, gal lang thu a kisei le na. Hiche, athupi pen a gal lai a chu meithal hi. Meithal hi, pasal khat in meithal khat hi nei cheh cheh angai e. Hiche toh kilhon a chu, ajo a isei ma bang a chu, nam ngailutna hi, na. Pasal Kuki chapa kiti tapouvin, nam ngailutna hi inei soh kei uva le. Hichea kona chu kilungtona hi hung um thei intin na. Polah ding iti jong le hung kila thei intin. Ipi ipi bol ding kiti jong le hung kipan thei intin. Nam ngailutna khat dihtah a jao lou uva le. Changvai lah chun kithai ba ding e, ti kasei lou. Ahi mong mong in ahi pa. Hichu, mi jouse hin, nam ngailut iti ti ngai le hin, nam a kona, ipanna kona, aphatchom pa kilah ding hilouvin na. Eijoh hin, inam a dinga ipi ibol thei ham ti pa joh hi na. Tunia khangthah te hon hiche hatah a igel uva, ma ison diu ahi ti pa hi, ipa thusei a kona, ken kahin jop sao be chung hin tin. Tuin hepa, hiche 94 hiche incident hiche thilsoh a kona chu nang hin, ami namu a nangma kihanlah tabang khat na, nathuseina khu kihanlah tabang khat nabol hin na, Kuki chapa ka um e ti bang khat na um in. Hiche nalungchang khu, ipi ham, chulai tah lungchang a chu, apeh nin chu namo khat chu tu naneh mei thei hin na. Ahing chang a naneh mei thei hin. Chulai tah chu khatvei sei ti mu na. Pohnet dan chu na. Atepi ding am he, kipona chu. Kapona e, ti kalval a sei de kithei he. Hiche pet lai tah chu hoiya akimu a le. Asa jong kine ngam e. Ipohnet dan chu na, ithangtom dan chu. Ahivang a chu, ipi ti kisei da. Nam issue khat ahi a chu, individual a thil kimo bol thei lou na. Tua, nakihanlah dan pa chu khat sei ti mu hepa. Namo a Kuki chapa kahung e nati a nabol pa chu. Hiche chu. Amo kamu hilouvin na. An, khu kanungdal uva, khu kalut kon uva hi. Ana um kha, ana um diu ham tai kagel a na. Ana pang na, khosunga hi ana pang den nalai diu ham tai kagel a. Tekah ba poison ana lah uva, ana pen uva le. Ajah jong ajah diu. Chua Ahung chalou uva le ken aumnau kahet ding tia hi kasei ana. Kuki commando kahung uve katia meithal long kakap uva na. Bang ta kakap uva position kala, agol gin u kangai. Cha chu idonbut lou. Idonbut lou phat uva chu, umlou ahitai. Katia cha chu. Meithal kakidop a, kaosa na. Thilong umna lang chu kichu. Acha. Ahile, meithal hi long jat nakap ham? Ni vei kakap chu. Ani veina pa chu ti nakap ham hepa? Ani veina pa chu na. Amasa chu khopam ngel ngel a kalhun a hi, hita chu kakap a kangai na. Chucha kache, kache kit in khosunga lentol athi ho kagalmu ta chu. Athi ho kagalmu a hi, Kuki commando kahung uve kata kakap kit. Hichu ani veina na. Hichu ani veina. Hiche lai kikah chu ipi ham tile, nalungchang pa chu na. Hiche ihet nom a hiche lai kah chu iga kidoh hin tin, tu hin achaina langa dinga hin. Hiche lai a thi ho sese hi, akivui dat pa hi na. Hoilai mun a ipi ti kivui ham, ahilou ahile ipi ti program kila ta na. Kin na gon ham hepa? Hiche amaho hi na. Mi angaina chu mi thi hi ko khat a mi khat kivui chu. Hiche pasal 24 thi ho hi, abonchauva hi ko khat a kivui khom ta chu. Asao tah khat a hi kilai a na. Cha chu avai langa hi tai pari nga kigol uva. Ta chu kivui u ta chu. Ahile hepa chi kong jong kitu talou. Langva in kahna a, langva se ho chu na. Chu chu kithah uva, kikoi uva. Achunga langva se kithah uva, kivui uva ta chu. Hiche akivuina mun lai tah u chu. Khonunga hi, 2021 tam. 2000 jat tam. Khat a chu akivuina mun, akochung lai tah uva chu na. In khat kasah uva na. Thikong tabang a ai khat u kasem uva, hiva chu a name plate u katah u chu. Amaho kochung lai tah chu. Ta hi mu thei am na lai? He mu thei am. Acha. Pa li na lai chu. Enge, ei chu, hiche lai khang a dinga chu, gal nei hi jeh uvin chun. 94 iti ahile chun, 92 ho ti vel a hi, athu kithang pan hi ta na. 94 ahile chun, agal kipat jou nung ti ta chun ahi. Tunia nangin jong, hiche incident ho a pan phat a cha nala a, tunia amaho thusim nangin phat a cha nasei thei pa hi na. Pathen in thangvah in na. Tuni hin, hiche Golui Muchi YouTube channel a hi, adang hi akiha khat behseh poi, inam genthei nau alui ho, chukit teng le, inam kana, thusim lui ho hi tai neo neo, neo neo ta hi, hung kihol le le hin na. Hia chu nang jong 94, Thingsan khopi a chu pan la khat, chukit teng le, kihan la liuva, pan na la khat ni hi a chu, ikihoulim in ahi pa. Tu hin, nachunga jong kipa thu kahin seiyin, achaina pen a dingin, hiche Golui Muchi YouTube channel chungchang thu hen na, ahilou ahile, u le nao, na, hiche nave ho jouse koma, natilkhou nom, availhahna thu hin seiyin lang cha chun khangkhana ni sem hite. Kipa me. Kha kha in, Golui Muchi YouTube channel nei pan. Gelkhohna nei tah a, Thingsan te thusim nan hol a, tuna kei jong ning hol doh jel hi. Kakipah in, na YouTube channel bol hi, ken jong pachatna lentah kapen. Ahi dih din, thusim lui ho, custom ho, nan bol hi thupi kasa in. Inampi na phatchompi ding. Nam, ahi dih a nampi khangthah ho na. Khangthah lang hon aphatchompi ding katahsan in kakinem e. Chule, Thingsan te thusim vangset, Turan thusim a kona hi nam miten ihet diuva kadei, a last a kasei nom chu. Gal aum e akiti le, alert tah a hinkho man angai e. Vangset kitoh ho hi khonunga akisei sei a le, carelessness, gingchang louna, themkhat khat ana um ji hi ji ahi. Hichun, gal inei uva le, careless lou beh a, nam ngailutna dihtah nei a, dingchang tah a hinkho man angai e, ti hi kasei nom e. Henge, tunia hepa nangin, hiche athusim pa hile, hepa hi kiseisah lou ahitan. Ajeh chu muntina, sahni nikho a sei jong ana um tan, chukit le mun chom chom a, eiho Black Day iman nikho le hin athusim hi ana seisah ahitah jeh a chu, hiche athusim chungchon a chu, aneo bahkai ho chu tunia hi ikihoulimpi ahin, alhinglel jong um intin, avat jong um intin, ihamtah avatna jongle, comment section a ana sei uvin tin, tunin hepa jong ana damsel in, Pathen in damna pe intin, hatna pe intin, khonung teng jongle khatvei na hepa, nung kimuto na hitin na. Ken jong phat kanei kum le hung vah jijing kating na. Hichu hintin, tuna hiche Golui Muchi YouTube channel ana ve a, ana ngailu jing ho jouse chunga kipa thu kasei na bana, apat a chaina chan na ve ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit in, akit episode isem uva, kimuto kit kahse uvin, i umkom na cheh uva Pathen in damna pe tauhen, hung hepa na kipa na. Kipa me khai, Pathen na bu hen. Henge, henge na.